bajalan. Salah cinta di pasokan jua lah cukup apa nan tak jadi. Kok di hati lai ka adia surah mungkin yo untung oi dia kan dua alun basatu. Onde dia janganlah dituruikan karenyo hati kan darang tua indah mungkin kasangsara. Urang nandeng saya boleh nak tanam, boleh nak tanam di naik bajalan.